E ta un geruststelling souiso pa mi komo yu, anto pa e mes tambe ya e por move un tiki mas vrij ora ku e tin foral tur su tur su dosisnan di bakuna. Lokual ku mas a motivá mi ta ku mi mes tambe a hasi mi onderzoek. E men mi no a warda pa kiko e e spesialistanan akinan a bisa i mi tin bista kontinu kiko ta pasando rònt di mi mundialmente. Si mi por a mira ku na Israel kaminda ta un dje lugánan ku a bakuná mas tantu no tin en prinsipio ningun problema. Dikon lo bo tin ku bisa van no, nit. Mi ta take care di mi mama sowieso, su medische dossier bo por bisa, di mi tio, mi mama di 81 aña, mi tio di 85 aña, anto un hopi bon amigu ku a kuminsá dementeer, ku tin 61 aña, ku ta hopi yòn ainda. Na momento ku por a kuminsá bakuná, m'a purba yama mesora. Ma take care ma puntra nan van hey bosan ke bakuná? Mi mama di hey wara mi tin ku papia ku mi spesialista. Mi di kuné es goed, komt goed. Mi tio di ya ami ta kla pa bakuná, e amigu di mi tambe di mi tambe ta kla pa bakuná. Dus mi a logra pone nan tur tres riba mesun dia. Bin ku nan tur tres pareu bin bakuná. Mi mama no tabata tin problema pa tuma e bakuna, e su úniko concern tabata ta e bloedverdunnersnan. Ora ku el a neme door ku spesialista i trombosedienst, el a tur kos tabata ta oké ku e por a tuma su bakuna sin niun problema. El a tuma su bakuna, trouwens mi mama, mi tio i e amigunan tur tres nan a sinta nan dje sinku minuut, nan no tabata tin niun niun klase di problema. Laga mi kuminsá na mi mama, ku ta un hende di hopi hende, ku tur hende ke brasa, tur hende ke i e mes tambe semper kla pa un praatje. E ta un geruststelling souiso pa mi komo yu, anto pa e mes tambe ya e por move un tiki mas vrij ora ku e tin foral tur su tur su dosisnan di bakuna. Dus lokual ku si mi ta bisa semper ta kòrda riba bo medemens tambe, kòrda riba bo próhimo pasobra bo ta keda sin tuma e bakunashon anto bo próhimo ta esun ku ta karga ku e doló despues ku Dios kere.